Mo twi asa bai phuru khe mo gosing tongna bwla ro hinmaya. Master dungsi hai se sumo thuklai na phuru. Yang di lai phija. Mo wali phusi busuk twi salai mang salai mang si mo utula se. Abo mo. Mo twi chukna nango, drain bo kisa khaina am. Mo bo na na phugoi, kalbar phugoi. Ririya ta, ani ririya. Engineer. Tini Purbo Behela Bongsiram kami, mo kami tabuk ani ukologo ani muyang kami namsaini lukurok bwsajak tongo. Tabuk je lama baijak, thanai watwi phaiwi, boni o je lama tongmani pura baisugwi thangkha. Yango bongni prai amdo haino 20-25 family tongo. Cherok phung hai kheno school lasui porinai tongo. Je mo lamano dati dati khlaina bagwi ang thaisingo specially BDO bai bo kok salaikha. Ang hwnkhe mo lamano twi ang DM bo thangnai, DM o thangwi kok sanai. Hwnkhe abono koyek din BDO bai mono kok saka ba panchayat ni hoite mono kok saka. Koyek din je laisunani mandrop khainani bagwi BDO kosika je khlai rwani hwnwi. Aboni pore hwnkhe permanently ekdom bongmo lama tei bayajat tamo khlai lai man. Chwng abo engineer bai aswk laiwi BDO office o thangwi, SDM o thangwi naiwi tamo ekdom permanent solution tong boni mo lamani chwng abo khlainai. Tabuk apatoto koyek din choli drop kamcheng hini sikang bo cholinani bagwi bongni lamano chwng bebosta khlai di tongo. Hwnkhe belai to kharimo sijangno karon hwnkhe mo lama watwi ba hwnkhe pura twi go hai khe wng tongo laisimiya borok si kuluknai mon hai obosta. Twi mon khe phai tongo. Hwnkhe kha konni kok kwrwi ang saka borokno. Abo thaisingo kok saka. Hwnkhe tabuk khwna bo sonen bisingo abo toto laisui choli mandrop amo hai khe bebosta khlai rinai. Aboni pore hwnkhe permanently solution tamo khlai man abo khlai rinai bongno chwng. Kaham khe hwnkhe bongno aboni saka ang kunu ta uanadi ang to tongo. Karon jesphuru ang vote bachao ang chini ani amchaini jotto lukurokni suk dukho lama wngthun, twi wngthun, current wngthun, jotto kisu nainani hinwi gosijak. O gosimani yak kok rimani twino tini bongni amchai phai bachai phaikha, bongni lamani phainai phaikha. Lamani bisingtwi mono sakang, jesa khe phano khlai rinai, kintu 1-2 din jora le nangnai.